Johan veel kohtunik. Nii, kohtuniku vile. See oli Ago Kärtman, kes andis Murumaa paneb kiirust. Ja natuke riskantne on. Phoenix saab sööta löök hoopis. Mart Pell, oli lõrje. Lashakov palliga. Sööd Kantsirovile ja löök läheb. Ja löök ja väga ilus löök. Maksim Kantsirov 1-0 üsna kiiresti. 3,5 minutit mängitud. Maksim Kantsirov saab enda nimel värava kirja. Ja need saavadki võidelda oma vahel. Lashakov riskib sööd. Õige sööd Kusev ühe puutega ja läheb värav. Kas Kusev nimele ise küsib ka, ei saa aru. Eks nad Paškoviga lepivad kokku, kellest läks ja näitabki Kusev, et tema Paškov ei puutunud, siis Stanislav Kusev on juba Lanshakov, Kuzmich, Podobni ja 3-0, väga lihtsalt tuli. Podobni sööt ja Feenik värav 3-0. Mängitud 6, Kuzmich saab löögile minna, ei lähe trikka, aga kopardab ja tahtsis juba anna sööt, õige sööt, Eduard Kobasniuk väga õige otsus ja Marko Murumaa minu teada 11. värav sel meistriliiga hooajal. Eduard Kobasniuk nr. 23 saab söödukirja ja Marko Murumaa läheb vasakule ja kui läheb vasakule, siis seal Feenik üritab ühe-kahe puutega kohe löögile minna. Kuzmich väga lihtne. Ma ausalt ei märkanudki, kes seal oli vastas, aga Kuzmich võttis väikse pausi ja siit. Feenik saab löögile minna, kas või varvaga. Leieb söödaga Kuzmich ja Kuzmich. Kuzmich värav 5-1. Kuzmichil siis juba teine värav. Ja Anton Feenik saab söödukirja. Pekko, jälle pikk vise. Ja saavad kätte silmet ja mehed kätte. Vashenistav 6-1. Söödu vist ei lähe. Ei, sööd läheb kirja. Kuzmichile läheb sööd kirja, minu teada. Ja Anton Vashenistav 6-1. Jälle vaava mäng, Feenik terava nurga alt üritas tabada, Võsu kaotab palli taga postis ja ei jõua. Võsu kaotas Kuzmich sööt, Anton Feenik värav 7-1. Uuesti Lashakov keskelle läheb ja läheb löögile ja ise lööb. Nii, täpselt see, mis ma rääksin, et keskelt tuleb, kui lasevad tulla, siis peab lööma ja Mart Pell ei saanud tõrjuda. Oska sinna, et ikka professionaaliga tegu. Nii, Paškov ikka söödab. Tubli Roman Paškov sööt ja Danil Tikapolenka värav kirja 9-1. Kuigi Paškov oleks saanud ise lüüa, aga Pekko. Jälle vise üles, Brein Agu võitles hästi ja just värav, Brein Agu. Kristo Pekko saab söödu kirja, aga Brein Agu tegutses seal suurepäraselt 9-2, number 6 Brein Agu. Üle väravaid löödud. Ma tahaks juba väravaid ka näha see poole. Ilus puude ja Anton Vashenistav. Paris Padubni tegi suurepärast eeltööd, et andis tagasi Anton Vashenistav. Jällegi ohtlik olukord oli. See läbi Pelli. Pell, pikk, Artis Aab, Keek. Proovi lüüa või sööta. Löök! Suurepärane löök! Kevin Keek ühe puutega. Hardi Lill sööt ja Kevin Keek ei mõtlenud kaua, pani lihtsalt puraka. Rešetnikov. Podobni jääb Pekko, kaks võitlejat. Podobni jääb praegu peale, aga Pekko võitleb edasi. Podobni leeb söödaga Kusev ilus, suurepärane värav. Podobni oli ilus sööt, võitles seal hästi ja Kusev ka ilus tehnika. Ja külma vereliselt lahendas see 11-3. Stanis palli auti tulla. Mängivad lahti ja jäljavad Kuzmichi. Kuzmich saab sööta tagasi, söödab Feenik, peal tõrjub ja tagasi, kas Murumaa oma värav või Vashenistav, eks näes, mis kohtunikud ütlevad. Vaad kaitsesse. Uuesti Kobasniuk kaotab palli, Bostrov, Kuzmich ära peale sööt ja Feenik nüüd läks vastu posti jalaga ka natukene, aga värav tuli ikkagi. Roman Kuzmich assist ja Ninada Anton ütlevad pingi pealt, ei ole vaja Anton ja mäng on lõpunud. Tabuloo meil nulliti väga kiiresti ära, aga seis on 13-3.